Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar nih tuan-tuan, seorang sahabat Nabi yang mana termasuk di dalam asyarah mubasysyirina bil jannah. 10 orang sahabat Nabi yang dijanjikan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada 10 orang sahabat Nabi ini yang nama mereka telah ada di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Daripada Abu Bakar, Umarnya, Uthmannya, Alinya. Umar termasuk di dalam 10 orang sahabat Nabi yang dijanjikan oleh Allah surga Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu nih tuan-tuan, 2/3 dunia di bawah telapak kaki dia. Sewaktu dia memerintah, 2/3 dunia berada di bawah telapak kaki Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Zaman Nabi, Islam berkembang, tetapi tidak berkembang dengan terlalu luas. Zaman Sayyidina Abu Bakar, Islam berkembang, tetapi tidak berkembang dengan terlalu luas. Tapi zaman Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, kerajaan yang paling besar sekalipun, Rom dan Farsi, berada di bawah telapak kaki Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Satu orang yang sangat hebat amalnya, seorang yang sangat tinggi imannya, seorang yang sangat tinggi takwanya. Sehingga kan Nabi SAW pernah berjumpa dengan Sayyidina Jibril alaihi salatu wassalam semata-mata mau tanya tentang Umar. Nabi bertanya kepada Jibril, "Ya Jibril, sifli hasanati Umar." Wahai Jibril, coba kamu ceritakan kepada saya bagaimana tingginya amalan Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu. Apa jawab Jibril? Kata Jibril, "Ya Muhammad, law kanatil biharu midadan wasyajaru iqlaman lama hasartuha." Jibril ini tuan-tuan, satu makhluk yang sangat besar, yang mana dikatakan bahawa Jibril alaihi salatu wassalam, dia boleh kira jumlah hitungan hujan yang turun semenjak daripada Nabi Adam diciptakan sampai hari kiamat nanti. Dia boleh kira berapa isi padu air hujan yang turun. Jibril alaihi salatu, dia boleh kira. Tetapi bila Nabi sebut tentang Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, apa kata Jibril? Dia kata, "Wahai Muhammad, kalau engkau kumpulkan semua pokok di atas muka bumi ini untuk jadikan sebagai pen, dan kamu jadikan biharu midadan, kamu jadikan semua lautan di atas muka bumi ini untuk jadikan sebagai dakwah dia. Batang pokok jadi sebagai pen, lautan jadi sebagai dakwah untuk tulis nilai keimanan, nilai amalan Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu." Apa kata Jibril? Habis dakwah tadi, amal Sayyidina Umar belum habis kamu tuliskan. Kalau ditambah lagi 7 lautan, ditambah lagi 7 lautan untuk tulis nilai keimanan, nilai amalan, tingginya amalan, hebatnya amalan Umar bin Khattab, habis 7 lautan tadi, iman dan amal Umar bin Khattab belum selesai kamu tuliskan. Hebatnya Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu, amalnya hebat, imannya hebat, tetapi waktu matinya keluar di lisan dia satu ucapan, yang mana ucapan ini telah membingungkan para sahabat radhiyallahu taala anhum ajmain. Apa katanya? "Rabbi tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin." Ya Allah, wafatkanlah aku. Rabbi tawaffani musliman, wafatkanlah aku sebagai orang Islam. Sayyidina Umar bukan setakat orang Islam, tetapi dia Amirul Mukminin, ketua bagi semua orang-orang beriman. Tetapi waktu mati dia masih tidak yakin dia itu beriman ataupun tidak. Sehingga kan keluar di lisannya, "Rabbi tawaffani musliman." Ya Allah, pandanglah aku sebagai seorang muslim, wa alhiqni bis salihin, dan golongkanlah aku nanti di hari akhirat sebagai golongan orang-orang yang soleh. Padahal Sayyidina Umar di tangannya telah keluar ribuan orang-orang soleh hasil di bawah pemerintahannya. Tapi itu pun dia masih tidak yakin di sisi Allah, adakah dia tergolong dalam golongan orang-orang yang soleh ataupun tidak. Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, Nabi diberikan oleh Sayyidina Jibril. Suatu ketika Jibril alaihissalam datang bertemu dengan Nabi bawa satu surat. Di dalam surat itu terdapat nama-nama asmaul munafiqin, nama-nama orang munafik yang hidup di zaman Nabi. Jibril datang bawa nama-nama tuh, senarai nama orang-orang
munafik. Sayyidina Umar bila dia tahu yang Nabi pegang itu adalah senarai nama orang-orang munafik, apa dia kata? Dia kata, wallahi, nama Umar bin Khattab pasti tertulis di atas risalah tersebut. Masih menganggap dirinya orang-orang munafik, padahal tahajudnya tiap malam, puasa sunatnya selalu, dia punya sembahyang sunat tidak boleh diperhitungkan, tetapi masih rasa dirinya orang-orang munafik. Nabi bagi tahu satu hadis Nabi kepada para sahabat. Nabi kata, nanti di hari akhirat nanti orang yang paling terakhir keluar daripada neraka masuk ke dalam surga. Orang yang paling akhir keluar daripada neraka masuk ke dalam surga. Dia akan keluar daripada neraka menuju surga dalam keadaan habuan, dalam keadaan merangkak, yang mana jaraknya 500 tahun perjalanan. Akan keluar dalam keadaan merangkak. Itulah orang yang paling terakhir keluar daripada neraka. Selepas daripada orang itu keluar, tidak akan ada orang lain lagi yang akan keluar daripada api neraka. Akan tertutuplah pintu neraka buat selama-lamanya. Itulah orang yang terakhir. Dan orang itu akan masuk ke dalam surga, akan dicelupkan di dalam ma'ul hayah, sungai kehidupan. Dan bila dia keluar daripada sungai kehidupan, masih tertulis di dahinya satu tulisan yang bertulis jahannamiyin, bekas penghuni jahannam, bekas penghuni neraka. Bila Nabi sebutkan hadis ini, menangis Sayyidina Umar. Apa dia kata? Ya Allah, jadikanlah orang yang terakhir keluar tadi ialah Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Dia masih menganggap dirinya itulah orang yang paling terakhir keluar daripada api neraka. Kita dengar hadis itu, bukan aku nih, bukan aku yang paling terakhir keluar daripada api, aku rasa kawanku nih. Sebab dia ini paling banyak dosanya, paling banyak menipu, paling banyak seleweng duit orang. Nah, dia nih orang yang paling terakhir. Umar al-Khattab bila dia dengar hadis itu, dia rasa dirinya yang merupakan orang yang paling terakhir keluar daripada api neraka. Sehingga dia berdoa kepada Allah, wahai Allah, kalaulah engkau takdirkan aku termasuk dalam golongan ahli neraka, apabila aku masuk ke dalam neraka, besarkanlah saiz tubuh badanku. Ini doa Sayyidina Umar. Wahai Allah, kalau engkau takdirkan aku sebagai ahli neraka, apabila aku masuk dalam neraka, maka besarkanlah saiz badanku. Besar macam mana? Besar sehingga menutupi semua pintu-pintu neraka, supaya tidak ada orang lain lagi yang masuk selepas aku masuk ke dalamnya. Sayyidina Umar al-Khattab radhiyallahu taala anhu.